Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Dal fúça foribó. Buzá faijjó né no buzé? E tokbir ibá 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asor foijjonto foroz nomazor baade ekbar ekbar foron nan maiyafua morotfua bekkúnolla wajib. Bekkúnolla ki ze? Wajib. Kintu mone raikkó ze maiyafua morotfua bekkúnolla wajib de asá. Morotfuainde bóle awaz dhoóñr gorí foribó, maiyafuainde bóle cóñço gorí foribó. Maiyafuainde ki gorí foribó? Morotfuainde ká? Aiyó ze. Ze tokbir morotfuaindóttu dhoóñr gorí fora forer, e tokbir ibá maiyafuaindóttu no fora fore né? Mato na ze? No mate wa? Fore de né? Ze tokbir maiyafua morotfua dunúçattú fora fore, e tokbir ibá morotfuainde dhoóñr gorí fori farer, maiyafuainde ki gorí fori no farer? Ze tokbir foijjonto maiyafuaye dhoóñr gorí fori no farer, eilla maiyafua ibá uñçor maze rong di, mukor maze mekap di, tin kuinna eskart matát diyóre, boór tole bek loi, sairólor maze sairgúa anthi gola di, hanor maze iyarfon di, átor maze Baidu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone átot loi, kostomot zaiyóre házar házar morotfuaindóre sairó loi, maiyafua maze, mai, bái, o dustó ar buzurgó, maiyafua maze guliyóre, alga morotfuain bekkúnore nasi nasi gana funai faribá na? Ismail alaihissalam hoódde, "Baf, kiyólla hoi faro né, añí fua, one baf." Bafe fuare zora hoódde yián cóñço hotá no. Baf futor muhábbot beci dhoóñr muhábbot. One añáre zoraibar cómot maze adikká onottú muhábbot meça di uçíyore zora no aibó. Etolla suri zodi, do zodi beci daro, foila fusat zaiboi, one muhábbot az diyan zahér óite óite, no buzó falla ze muhábbot meça di uiththé uiththé zorai ói zagói fán, ki gorí daraiba? Dore dore mora dar goríba. Ek. Dui nombor maze obak, maincé goru sól zora de, sit gorí, oba one añáre uñth gorí zoraiba. Kiyá? Oba, sit gorí zora dóile añí eilla gorí añáre neçaiyó dóile, one mikká gorí gorí zoraibar cómot maze, baf futor cera zodi dekká há, onottú muhábbot meça di uçíyore zorani no aibó, Allar hókum one fura gorí no faribá. Etolla one añáre uñth goríyore, kintu dhákottú zorai diyó, baf futor cera dekká no fán. Buzí faijjó né? Yar fore obak, tin nombor maze añáre zorai bade añár gar maze zibá jubba asé, añár jubba uwá louwe touwe jubba ibá aste gorí mottú kúliyore one añár mare diba. Kiyá hoi faro ni oba? Añár maye añáre beci duk gorí faille de ma. Añár maye hoi no fare fán one añáre zorai felo duwa. Añár maye háre saiyóre buz dibo, kom az kom añár louwe touwe jubba ibá sai sai, mor maye córil thánda gorí fare fán, añár nicana maye rai fare fán, añár louwe touwe jubba uwá mor mare diba. Añár mare diba. Etunor maze baf razi. Falamma aslama. Fua zor háibolla, bafe zorai dibolla toiyar óiye. Neçaiyé, uñth gorí neçaiyé. Bafe suri fusar. Etunor maze Allah Robbul Alamine asmanottú dhak maijje. Wa nadaynahu an ya Ibrahim. Allah hoódde, "Ó Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya, tor hóabore tui añsa gorí daiyós, ar zora no foribó." Neçaiyós mani zoraiyós de hoi, aste gorí Allah forista di feçaiyóre Ismailore fissá neelai, Ismailor zagar maze dumba golai diye, subhanallah. Ibrahim alaihissalame nizor fuare zorai dibolla Mina bazar loi giyé. مقید ہوئے امر سبحان کے، ہوئے دونوں راضی و قربان کے۔ Baf fut duní zon kurban dibolla toiyar óiye de inti Allah zate pake dhak mari fuar zanore basaiye né no basa? Tóile bái ó, ei Ibrahim alaihissalame nizor fuare kurban dito loi giyé de zagat, anewala kiyamot bor zedún ummot ókkol musolmanor maiyafua morotfua aibó, beggúnolla Allaye sunnot korar diyé de, no buzóballa torika, no buzóballa de ekkán deli tun zen nobir ekkán torika. Ibrahim alaihissalame fua zorail de yíanor bodolat añí de onottú bóle saittinga januar zorai Allare razi gora foribó. Yían óilde Ibrahim alaihissalamor sunnot. Buzí faijjó né, no buzé? Ei hísabe aiyó, yá buzí faijjó né? No buzóballa ze baiththá gori hoiddé na de. Hoi moto sáhaba keram ókkole fusár lodde, "Ya Rasulullah, tui Ibrahim alaihissalam elaka, Ibrahim alaihissalame na nizor fuare kurbani diyé, añára ki goittám?" Rosule formadde, "بكل شعرة منها حسنة." Tuáñra ze januar zoraiba, e januaror gaar maze zedún kec asé, fottí kecor bodolar maze ekkán ekkán neki faiba. Subhanallah. Ekkán ekkán suwab faiba. Hoóde, "Ya Rasulullah, noóile bera sól keén óibo?" "فالصوف يا رسول الله." Bera sólottú ki beci? No mato aká. Rosule formadde, "بكل شعرة من الصوف حسنة." Tamam bera sólor maze zedún kec asé, fottí kecor bodolar maze tuáñra beggúne neki faiba, alhamdulillah. Tóile bái o dustó ar buzurgó, tóile añára kurbani januar, Ibrahim alaihissalam nizor fuare kurban dile zagar maze añárattún uggúa goru, uggúa muc, bade kiyá hoódde bóle, yá duniyar maze mufti hodún uiththé bóle, ki hoódde? Hoódde mucór kurbani jaiz nái bóle. Mucór kurbani ki nái? Mato na ze, ze mufti ókkole mucór kurbani jaiz nái hoó, éilla mufti ókkolor hotá no dóriba. Añára Ahle Sunnot wal Jamaator mazhab mutabek mucór kurbani jaiz, mucór kurbani jaiz, mucór kurbani jaiz, muc kurban gorí faribá, bama piyó diya mucibú, bama ana diya mucibú, bama sinda diya mucibú. Dóra no foribó, muc kurban gorí faribá, goru kurban gorí faribá. Aziya ze san nan uille, aziya san uille. Aziya ki uille ze? Iín onora hoiyó no faro bálla, onora san saiyó né? Añára saiyí, alhamdulillah, añára saiyí. Aziya ki uille? Ze san nan uille, yiánore añára Ruáingga hotát hoóde kurbanor san. Ruáingga hotát hoóde kiyór san? Arobi bacát hoóde Zilhojja macór san. E mac yiánor maze añáralla kissú fodail edde mosail asé. Buzá faijjí né hono buzá onorare? E mac yiánor maze añáralla kissú mosola mosuli asé, ar kissú añáralla fozilotor jinis ókkol asé. Zeén cítkale hombolor hotá, gorom hale sábar hotá, barica miyalar hotá, éilla Zilhojja macór san ulile, Zilhojja macór hotá hoó foribó náki Romzanor hotá hoó foribó ze? Ó bazi, onora ekkán no mato ya. Ki macór hotá hoó foribó? E macór ki asé nái, iín ekká zanai diya no foribó né? E hotalla bái o dustó ar buzurgó, ze musomor e hotá hísafe aziya san uille de yián Zilhojja macór san, aidde háille óite Zilhojja macór 1 tarík. Ho tarík ze? 1 tarík. Onorár beci, beci good luck. Ingrazit hoilé, Inglicot hoilé no buzó, onorár beci lucky koum re. Onorár beci kual bála. Añár báina hédma diyé, onoráre waz fora di aziya. Onorá mahallala bekkúnottú foicá gorí hóssa gorí ere waz fora di aziyar mosola iín zani luwa foittó. Hédma diyé añáráre waz fora di mosola iín zanaibólla, zani loibólla ekkán cúzuk di diyan, añárálla ekka ekka bála né beci bála ze? E hotalla, bái o dustó ar buzurgó, onoráre añí lamba hotá no hoiyum ze, baiththá gorí hoilé, aidde háilla ho tarík hoilam ze? Mato na ze? 1 tarík óite cúru gorí 10 tarík foijjonto. Ho tarík foijjonto ze? E 10 din 10 rait. 10 din? E 10 din 10 raitor Allaye Kuran Córifot soón goríyoré 10 din 10 raitolla soón gorí biccác diyé duniyairé. Allaye zodi, ikká soóze, Allar dóilla zate zodi e 10 din 10 raitor soón goijjé dé óile, e 10 din edde 10 rait beci dhoóñr rait óibo náki cóñço rait óibo? Dhoóñr din óibo náki cóñço din óibo? Allah hoódde Kurane Pakot, "والفجر وليال عشر." Layalin ashrin hoódde, e aijja rait óite cúru gorí, aijja rait ibá óitiya, aijja rait ibá óite cúru gorí lagatar 10 din 10 rait zin aibó, e rait edde din inor Allah zate pake Kuranor maze soón gorí dahaiya. Allah ki gorí dahaiye? Soón gorí dahaiye dé óile. Tóile bái o dustó ar buzurgó, e 10 din 10 rait in ar Allah boro din rait né náki cóñço din rait? Keén boro din rait soóya? Rosule formadde hádis córifot, e 10 din 10 raitor maze ze honó mor ummotor maiyafua morotfua hás gorí aññí gunágare atrafor maa bóinol zetará seton asó, maikor awaz zeddúr zeddúr fúna zar, eddúr eddúror maa bóinolore please request, onoráre e hotán onurot gorá zar, onorá oinno dinor wazor dhoil bóli thári obehela goille gom noóibo. Aziyar wazsanore meérbani gorí añárar maa bóinain óle díyan diyoré fúniba bóli acá gorómor. Ar añára ze báiyain aiccí, itará yó onorá meérbani gorí díyan di fúniba bóli acá gorómor. Wallahi, añáttun loille saf matáttu noiyá budi añáttu. Aññí lulu mokke naimbu ko. Loittó ká? Zattú lorabar age zaitó óiye de nái. Bái o dustó ar buzurgó, e 10 din 10 rait boro né cóñço? Mató na ze? Aññí onoráre ekku tuliti hoi. E 10 din 10 raitor maze ze honókiya dinnánor maze ruza rakíbo, Allar nobir pak zubane formadde, uggúa ruza bole 1 bosóror sóab dibo, alhamdulillah. Ze honókiya uggúa ruza rakíle, mató na ze? E hodinot, e 10 dinor maze uggúa ruza rakíle, uggúa ruza rakíle ho bosóror sóab? 1 bosór ruza raikká fán sóab, alhamdulillah. Ei hísabe uggúa raile 10 rai no fariba ze háli, nouwa rai fariba de. Uggúa rai fariba de ze. Ere 10 dinor din ziyán asé yían kurban goríbar din. Kurbanor din ki rai no fariba? Kurbanor din ruza rakón nan sóab né guná? Ze añárar baze fuain asé de. Ei de babottú Maldini sendal kúñijje, Gifini gonji kúñijje, bafe hóssa bisala asé, inú aiyérar, ítare sendal aní no de. Íte dóijje dóri bafor loi guccá ói, Idot no za, edin dine din bór ruza rakí boi táikke. Hon din? No mate. Idor din ki rakí boi táikke? Sóab faibo né? Mató na ze. Kiyá hobar na ze? Allah bole din yíanoré, Idor din ziyán hoór yíanoré, فإنها أيام أكل وشرب وبيال. Idor din ziyán asé yían bole háfiya goré de din. Ar aib no goijjó de, fúañijja aijja asó, cagiri tuain asó, bondú bandú asó, hádisor torjoma goró modde. Idor din ziyán asé yían bole háfiya goré de din. Ar bóle nizor bibi loiyóre suhubot goré de din, nizor bibi loi fon samu goré de, milmilap goré de din, e din ki tái no faribá? Mató na ze? Tóile 10 dinottú ek din gele ar asé hodin? Mató na ze? E no dinor maze nouwá ruza raikkó de óile, howá ruza raikkó de óile ze? Nouwá ruza raikkó de óile ho bosóror suwab? Mató na ze? Ho bosóror suwab? Hás gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده." Waz eçé hoó niki? Eçé hoilé añí zaigói noóile. Ekká sóze. Idor agor dinoré hoó de Arfátor din. Kiyór din ze? Arfátor din. 9 tarikor din eri. Añárar eçé óile kiyór agor din? Oná ekká meherbani maitto ze, hodin? Yiánoré hoó de kiyór din? Arfátor din kiyólla hoó de hoó na ze? Ín hoilé bái dilottú meçá diyé. Allah zar kuwale dóijje hójot zaibo. Zetará hójot zai, itará 9 tarikor din biyane fozorot Arfátor moidanot zai. Háji ólolla wukufe Arfá foroz. Háji ól hój goittó zade únolla Arfátor moidanot zonnán foroz. Arfátor moidanot zon ki ze? Foroz. Añára Ruáingar kualot de hój nái. Allah sailé hójot nizai fare né? Allattú mago. Aziya hójor sanullerar hodún házar házar lokkó lokkó musolmanor maiyafua morotfua Baitullar towaf gorí gorí, Hajar Aswador cuma di, Multazamot zai, Hátimot zai, Mokam Ibrahimot zai, Zomzomor iyót zai, Safa Morwat zai, Arfátot zai, Mina Muzdalifa zai. Hañdi hañdi dua gorér, tolbiya fori fori Allattú mager, "لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك." Ibá óilde háji ólor tolbiya. Tolbiya fori fori Allar dorbaror maze háji óle guná maf sar, Ruáingar kualot hójot zaibálla nái. Hój goittó zai no farór buli Ruáinga bái boinain ól, amo cóune himmot hárai no felaiyó. Allah zate pake sailé Ruáingare yó hój gorai fare, no fare? Allah añáráre hójot zaibálla toufik ata formok. Hójolla mehénnot gorédde hákem ól, raza montiri ól zedún asé, bekkúnor dilor maze Ruáingare hójot di feçaibar suzuk gorí dibálla Allah bekkúnore toufik ata formok. Háir, bái o dustó ar buzurgó, 9 tarikore hoó de kiyór din? Arfátor din. Ei Arfátor din háji óle nizor zanor hótara óile ruza no raikbó. Hójot no zaibó de ítara, ze ziyót asé yór maze hójot no zai, ze ziyót asé yór maze, ei 9 tarikor din zodi bóle uggúa ruza raké, Allah zate pake bóle manúic íbar giyói de 1 bosór de, aibó de 1 bosór, 2 bosóror guná bóle Allah manúic íbare maf gorí dibó. Alhamdulillah. Hoówa ruza loi? Uggúa ruza loi ho bosóror guná maf? Mató na ze? Hoó de huzur, en hoilé ekkán sual uçé. Añí aidde bosór no táile ken óibo? Buzái faijjí né, no buzó onorare, yá no buzó holla. Mesal, idor tar fuddin añí mori giyói, aijjó bosór lot faiyí né? Amar to kaze faiyí né? Tóile aijjó bosór guná maf óibo, ódde yián keéngorí faribá? Añí to aijjó bosór lot no fai, guná de gorí no fari añí. En hoilé Allah ahkamul hakimin, Allah beci zane né hom zane bái? Allah e bonda íbar amolnamar maze 1 bosóror sóab tuli dibo, alhamdulillah. Buzái faijjí né, no buzé? Tóile bái o dustó ar buzurgó, 9 tarikor din ze hono giya howa ruza raikbo, uggwá ruza raikbo, ho bosóror sóab? Yar agottú añcthuwa tákile ho bosóror? Mató na ze? Uggwár maze 1 bosór, 1 bosór, añcthuwar maze 8 bosór. 9 tarikor dinor maze ho bosóror? 2 bosóror. Ei hísabe nouwar maze ho bosóror sóab? 10 bosóror sóab failam de howa ruza rakí. Nouwa ruza rakí zodi bonda 10 bosóror sóab fai, aiyó, e 10 tarikor rait ziín asé, iínor maze ze hono kiye 10 raitor maze, howa rait ze? 10 raitore ze hono giya zinda rakibo, Allah zate pake bole manúic íbare ek raitor maze Lailatul Kodoror ebadot goijjé de edún sóab dibo. Alhamdulillah. Ek rait loi ki loi fuan? Onora enkena mato. Ek rait loi gom gorí no aiyé de falla. Ek rait loi Lailatul Kodoror rait loi fuan. Ek rait loi Lailatul Kodoror, ek Lailatul Kodoror ek raitor maze ho bosóror sóab asé? Ó bái sába. Mashallah, very good. Lailatul Kodor ek raitor maze ho bosóror sóab? 83 bosór 4 mac, 10 raitor ebadot ziín asé, iínor maze zodi ek raitor maze 83 bosór 4 mac ór bái, éilla dui raitor maze dui tiraci, no buzó falla ze, tin raitor maze tin tiraci, sair raitor maze sair tiraci, ene ene 10 raitor maze 10 tiracire fonza maille zeto házar neele, eto házar raitor sóab faiba, alhamdulillah. Ó Allah, hás gorí idor rait ziba asé íba bole, idor agor din rait ziba asé, íbar maze bole alok gorí ekkán sóab asé. Kiyá hoilé, "Man ahya lailatal idaini lam yamut kalbuhu yauma tamutul kulub." Rosule formadde, ze hono giya mor ummotor maiyafua morotfua idor raitore zinda raibo, idor raitore ki raibo ze? Zinda raibo. Allah taala bole, manúic íbar dilore no maribo, zedin kolob ól mori zagói. Ortát kiyamotor din, kiyamotor dinor maze manúic ól 50,000 bosór tiyai táa foribó de, nizor guná loi nofsi nofsi goríbo de, hon hoikká de hoi no faribó de, nicá háiya maincór dhul dhulibó de thaimot, manúic ólor kiyamotor maçor dhore, no buzó falla ze, dil ókkol de asé mani perecaniye, moduhúc mikká ói zaibói de. En thaimot manúic íbar dil sefti, mozbutir sáñte dhoro tákibo, kiyamotor hóolnak dhor ola zagare, dhoror thaimor maze manúic íbattú fura dhor no laibo, alhamdulillah. Buzái faijjí né, no buzé? Tóile howa raitore zinda raile? Onekke sóo, arekka, ho raitore? No mate, ho raitore? 10 raitore zinda raile ki loi fuan? No matiba, ki loi fuan? Lailatul Kodorot rait loi fuan. Ki rait óiye de ze? Zinda rait óiye. Hóde huzure hoiye beci cúndor gorí, mashallah. Huzure raitore zinda rait óiye dura, 10 raitot giya gor. Cóore boro lotti mobail sañt di rak. Ecáre baade lotti boiccám de sokka kela de, kuare fozor azan dile hótom. Gún no zaiyum deri. Zinda rait óiye dua. Bái ó, sokka kelai kelai, geram but kelai, 100 kelai, Free Fire kelai, 1xBet kelai, no buzó falla ze tas kelai, zuwa kelai, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr, kelafor bol kelai sai sai, rait zinda raile óibo né? Óibo? No óibo. Kiyór maze hára foribó? Allar ebadotor maze zikir, telawot, nomaz, tosbi, tahalil gorí goríyore ki hára foribó? Hoódde huzur, hoódde iri añára gorib manúic, dini din bór dhein sáf gorá foré. Añáttu biyáne fozor azan dibar agottú manúic hoddún asé dé. Nobuzó bála ze adúya mugor maze abul biri galot di, bossá dunúa bottole loi. Nuán nofori duñrer de ezzon, agottú ezzon. Hoçé zargói de? Lamar bazar, kiyólla? Lesu, am. E torharilla zargói de. Nomaz foijjé né? Aññí keéngorí bazi raite raitbór ebadot maze somoi háraidde, nofarim nái. En hoilé onoráre aññí ekkán cér dahái di. Cérgan zani loiba né ze onorá? Nomato. Cérgan zanai dile gom óibo né ze? Nomato. Zanile gom óibo né? Ki hoibar né ze? Koksbazarottú pelen loi gele Dháha foóñse né? Hotón lage? 1 gónta. Hotón ze? 1 gónta. Marsa, Saudiya, Burak, Eselam, Hanif, Borgari hoódde, íin loi gele Dháha foóñse né? Foóñse. Ho gónta lage? 12-14 gónta lage. Abar maikru, lengkru, faizru, faradu, nuha, kar, cóñço cóñço gari asé de íin loi gele foóñse né? Íin loi 10-12 gónta lage. CNG loi gele foóñsibo né? 20-25 gónta laibo. Thon thon loi gele foóñsibo né? Nomate. Foóñsibo, kintu 20-40 gónta laibo deri. Foóñsibo né? Mató na ze. Bái o dustó ar buzurgó, hono Allar bondaye 10 raitor maze raite raitbór gúm no zai, zikir gorí gorí, telawot gorí gorí, nomaz fori fori zodi zinda raikké de óile, pelen loi Dháha giyé fán. Pelen loi ki giyé fán? Dháha giyé fán. Yáttu ar ekka hom goille Eselam, Saudiya, Burak loi giyé fán. Yáttu ekka hom goille maikru, lengkru loi giyé fán. Yáttu ekka hom goille CNG loi giyé fán. Ebbe hono uggwá maincé raitbór ebadot gorí no fare, no fare. Hono Allar bonda zodi ecáror nomaz san edde fozoror nomaz san jamator sáñte tokbirul ula loi forer de óile, thon thon loiyóre Dháha giyé fán, hono boitte ibá abba dabbai guná maf óiyore jonnotot zai faribo. Buzí faijjó né? Hono boze ebbe homot hoddúr óile gorá foribo? Fozoror nomaz san edde ecáror nomaz san jamator sáñte fora foribo. E dui ottó nomaz zodi jamator sáñte fori no fari de óile, faça kuailla né naki bála kuailla? Mató na ze, faça kuailla né bor kuailla? Faça kuailla, faça de faça onor, ikká faça no, adda ikká faça. Ki faça? خرقۂ تقدیر غمم کن نہیں کرنا رفو، سوز زن تدبیر زگار عمر برسی تیرا. Kual zodi façi giyé de óile, bái o dustó ar buzurgó, hoor ekkán façi gile goi, silai dibálla holibar duan asé, holibar mecin asé, thík né? Bái o dustó, kual façi giyé de óile, holibar duan nái, silai dibálla. E hotálla, kual faça de kual bála buzí faribá. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Allattú zalla bálair erada ó, Allattú manúic zibálla bálair erada ó, Allah ze maincólla bálai sa, manúic ibáre Allah dinor buz faida gorí de, manúic ibá azan dile gúm zai tái no faribó. Eilla bála bála rait faile cetto gúm zai boi no táibo, neçi no táibo. Buzí faijjó né? Hono boze Allah more onora bekkúnore aijja óite cúru gorí ze 10 din aiyér, e 10 dinottú nouwán din ruza raibálla, 10cán raitore Allar ebadotot kaçaibálla Allah more onora bekkúnore toufik ata formok. Fariyum né ze? Deri ói zar goi, añí baiththá baiththá gorí hoi, ekkán failam. Yar fore añárar decór maze ekkán mosola bekkúnottú zana asé. Kiyán hoilé, e aziyar san uillé de, aziyar san uillé de, e óite cúru gorí. Aziya ki uillé de ze? E óite gorur gola súri de foijjonto, kurbainna januarore súri de foijjonto, zora foijjonto, e 10 din 9 din, 10 din no, 9 dinor deri, 9 din 10 rait. Ei 9 din 10 raitor maze kura zorai no fare, hotor zorai no fare, goru sól zorai no fare. Yián ekkán añára bekkúntu zana asé, no ze? No mate. Óiye? No óiye? Óiye? No óiye? Kurbanor san zedin óilde, edin óite gorur gola suri de foijjonto ze kura fai zorai no fare buli hoó, añárar decor maze mochúr asé, hotá yián golot. Yiánor honó hákikot nái. Kurbanor san uli baade yó kura fai zorai faribo. Yián añárar decor maze ebbe hoilla zora ziyó zamai aileyó kurbanor san ulle de bóle kura no zora haram óiya. Nenendo di, nenendo bóle sino né, zoloi mas. Zoloi mas diyére fuana, iccíri masor salon di hái fari duñrai dite zamaire. Te aró lastottú hoódde, Aku, hoódde na? Etolla oinno moloi sáb gura fuain agottú nelai di féla de. Añáttu ekká gura fuaindolla ador beci de, añár gura fuainde ekká añáre beci ador gore de, etolla nelai no dine, gura fuainde duri añáre beizzot gore. Iyalotte zurura hoduna. E aijja bilai dugun no zai kella zurura zurura. E, tong báñgi féla. Tong báñgi féla asé na? Ó haku. Edin tong báñgi féla di. Hoilla zara zamai, hoilla zara ziyó zamai aile to ki no zora. Kintu aijja óite óite onora kura fai zora félaiba. Ebbe kura gussó salon di bát hái idot zai fariba, honó guna no óibo. Buzái faijjí né honó oboz onorare? Kurbanor san uli baade goru sól zora ekkán ze haram buzé añárar decot, yián golot né sóiyi? Mato na ze? Golot. Yá ekkán mosola hoilam. Yar fore bái o dustó ar buzurgó, kurbanor san aijja uille diya, aijja óite cúru gorí, e óite cúru goríya, gorur gola suri de foijjonto sul haçon, muc haçon, dari haçon, nok haçon, botol saf goron, zere naf saf goron, yiánore añárar decor hodún maincé hoó de faribó, ar hodúne no faribó, en hoó. Yiánor mutallaka mosola hoilla hobar no ze, añárar decor maze manúic dui kisimor, ho kisimor ze? Mato na ze? Hodún kurban goróiya manúic, ar hodún no goróiya manúic. Zetará kurban goríbo ítará kurbanor san uille de edin loti gorur golat, kurbainna januaror golat suri de foijjonto sul no haçi, muc no haçi, dari no haçi, nok no haçi, zere naf safai no gorí, botol wagaira saf no gorí, cúndor no buzá falla ze muk no hamai tákon nan ekkán estehbabi suwab, mustahabi suwab. Faille beci bála, faille. Kintu zetará kurban no goríbo, ítaralla honó hotá nái. Ítara muc hamai faribó, ítara suló haçi faribó. Mosola buzái faijjí né, no buzó onora re? No buzó falla ze onora? Ekkán hotá. Huzure wazot hoiyé beça, kurbanor san uille kissú no goríballa. Aib no goijjó ze onora bekkúne. Main no goríba ze, córiyotor mosola zani lon nan foroz. Uggúa maincé moloi sábottú waz fúni, kurbanor san uille de edin loti, ar muc dari no hamar. Bútore zere nafó safai no goré. Kurbanor san uille hoddin baade, íta to 40 din barai giyói. Aib no goijjó ze onora. Manúic íba zodi 40 din barai giyé de óile zere naf safai no gorí, manúic íbar nomaz mokure taharim óibo. Ki óibo ze? Mokure taharim óibo. Íbattú zere naf safai gorí felon nan wajib. San ulile ulok goi. Buzái faijjí né, no buzé? Tolla hás gorí zere nafor mosola ziyán asé, yían añárar decór maincé no buzé. Faille sáptaye ekbar safai goró, no faille dui sáptaye ekbar goró, no faille tin sáptaye ekbar goró, no faille sair sáptaye ekbar goró. Ebbe no faron niki, 40 dinor bútore hámaka safai gorí fela foribó. No goró niki, mokure taharim óibo. Buzái faijjí né, no buzé? Yá ekkán mosola hoilam. Yar fore arekkán mosola, bekkúne zani loiyó, bekkúne zani loiyó. Arekkán mosola ki en hoilé, 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asor foijjonto 9 tarikor fozor óite 13 tarikor ki foijjonto? Asor foijjonto. Uggúa tokbir fora foré. Foros nomazor baade ekbar ekbar. Tokbir gúa bekkúnottú aiyé né? Namade. Añára húnu aiyé zobanar boindóttu. Fora saiji bekkúne, bekkúne fora. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Dal fura foribo. Buzá faijjí né no buzé? E tokbir ibá 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asor foijjonto foros nomazor baade ekbar ekbar foron nan maiyafua morotfua bekkúnolla wajib. Bekkúnolla ki ze? Wajib. Kintu mone raikkó ze maiyafua morotfua bekkúnolla wajib de asá, morotfuainde bóle awaz dhoóñr gorí foribó, maiyafuainde bóle cóñço gorí foribó. Maiyafuainde ki gorí foribó? Morotfuainde ká? Aiyó ze. Ze tokbir morotfuaindóttu dhoóñr gorí fora forer, e tokbir ibá maiyafuaindóttu no fora fore né? Mato na ze? No mato wa? Fore de né? Ze tokbir maiyafua morotfua dunúraittu fora fore, e tokbir ibá morotfuainde dhoóñr gorí fori farer, maiyafuainde ki gorí fori no farer? Ze tokbir foijjonto maiyafuaye dhoóñr gorí fori no farer, eilla maiyafua ibá uñçor maze rong di, mugor maze mekap di, tin kuinna eskar matát diyóre, bor tole bek loi, sairolor maze sairgúa añdí gola di, hanor maze iyarfon di, hátor maze Baidu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone hátot loi, kostomot zaiyóre házar házar morotfuaindóre sairó loi, maiyafua maze, mai, bái o dustó ar buzurgó, maiyafua maze guliyóre, alga morotfuain bekkúnoré nasi nasi gana funai faribó na? Faribó? Mato na ze? Faribó? Faribó? Yar 2 mac agottú ekkán añárálla id giyói né? No mate? Kiyór id? Ruzar id. Ruzar idor tar foddin lóti Koksbazar Kelatoli ekkán asé, Bandoijja mela. Koksbazar somudrot ekkán asé bic. Añára Ruáingalla kostomot ekkán kúille bóle, yíanor nam diyé de Ruáinga mela. Ki mela? Eçé bekkún giyé uno. Edere bekkún giyé. Kostom melat zaiyóre, Ruáinga melat zaiyóre, alga morotfuaindóre sairó áttu loi nasodde maa boinólle, gan goódde maa boinólle, TikTokot, Facebookot, YouTubeor maze tor gana sári di, lamattú lekí diyódde, "I am Rohingya girl." Aññí uggúa Ruáinga maiyafua buli hoi, tor gana TikTokot sári diyódde, alga morotfuainde fúner né? Mato na ze? Tokbir foijjonto tor alga morotfuainde fúni no farer, tor gana fúnon nai jaiz óibo né nazaiz óibo? Mato na ze? Mato na ze? Há? Bái ó, ekká soó ze, ze Onora ítara gura fuainde no deké, onora añára dekí. Añárar eçé uá telir gani accíl de deikkó né onora? No dekó? Telir ganir maze bolod kudúnore sukor maze ki di? Mala diyóre fak goráito. Gorur suk óiye de etóra, mala eggúa de etóra. Eén no de? Iya, iya, añárar maiyafuaindór muk óiye de etóra, cocmá ekkán di de etóra, gorur mala de fán. Gorur mala de fán, ganir bolotore mala de fán, maiyafuaye nizor mukóttu bare dhoóñr mala di, alga morotfuaindór mazé boiyóre nasódde, TikTok goródde, social media saródde, tor gairot hoçé, tor háya hoçé, tor iman hoçé, tor forda hoçé? Thík né? No mate. Ze maiyafuainnún éilla beforda soler, ze maiyafuainnúne TikTok gorér, ze maiyafuainnúne social media sarer, ze maiyafuainnúne no buzó, beinna fozor lóti góttu neiliyóre 534070103010 hoi mari. No buzó? Garlfren ore dhai loi aiccé. Dunó zon ran loi ran bazai di boi. Dhulon ó dini, Id aile ki goré dé? Fakkori dhulon. Ki dhulon? Fakkori dhulon maze dunó zon dhuá loi dhuá bazai di boi. Beinna fozor lóti raitor 9ta baze foijjonto nizor garlfren loiyóre dhulonor dhul ódde. Tui tokbir dhoóñr gorí fori faros né? Mato na ze. Tokbir dhoóñr gorí fori no fare de maa boin ókkole TikTok or maze nizor gana sári faribo né? Mato na ze. Nizor beforda sóbi Facebook ot, YouTube ot sári faribo na? Faribo? Yá, ze maa boin ókkol, ikká só zonora. Ze maa boin ókkol TikTok ot sóbi sárer, Facebook, YouTube or maze gana sárer, beforda soler, un asmanottú thollor gorí Kutub Alom, Baluali, Thenghali, Hakimfara, Zamtoli, Sobulara, Samar, Kulunsi Farang, Ali Ali, Leda, Musni, Zadimura, Salbagan, Nasirabag, Dumduma, Bason Sorot thollor gorí foijjé de né, náki añára bekkún Ruáingar feçottú neile de? Mato na ze? Unottú baf asé né? Maa asé né? Bái asé né? Sasa asé né? Zeça asé né? Na neile hu. Mato na. Ar hotodin no mati táiba? Báiyo, báiyo, mone raikkó, mone raikkó, mone raikkó, onora mui hoóm. Góror maze uñth tole cíyal goliyóre bisor kuñri nizargói. Ki nizargói? Bisor kuñri nizargói. Kóñk gorí uiththé kuñri. Futor bou hoói fariyóre, íba fuaré dud dedde uçí no fare. Óurore dhak mari hoódde, "Oçó ba, bisor kuñri nizargói cíyale." Hé, hoóir ar, óure hoódde, "Otú, undure kurá sódojjé de falla." Bouwe hoódde, "Oçó ba, kurá sór awaz edde, añí kuñrir awaz no buzídde né. Kurá sódoitte bóli siñók gorí uiththé de, ya kóñk gorí uiththé hoódde." Hé, hoóir ar, óur uiththé uçí fáikot zai cúndor gorí ozu banai, górot ai, jubba gaat di, foóri cúndor gorí bañdí, áñziri uttú Kuran Córif lamai, meliyóre, dhoóñr dhoóñr gorí Yasin sura forer. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Quranil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ki forer? Mato na ze, Yasin sura foille cíyale bisor kuñri eri dibo né? Keén gora foribo? Hé? Laçi dhoóñr gua loi, batti sáffa loi, foicca fuain dháhor gún dhái loi, héd mazi sáf maziri dhái loi, thík né? Mato na ze, age haré lora niya foribo? Hé? Thík né? Thík né? E Arkanor zominor murubbi ól, Arkanor zominor student ól, youth ól, teacher ól, ulamaye keram ól, muhaddisine keram ól, háfez sáb ól, imam sáb ól, tobligor sáñti ól, tobligor murubbi ól, nozomor sáñti ól, bosór cilla aitto de murubbi ól, madrasa maze Buhári forodde, Muslim forodde, Tirmizi, Abu Dawud, Nasai, Ibn Majah, Tahawi, Muwatta Malik, Muwatta Muhammad, Mishkat, Jalalain, Hedaya, Shoroh Kaya, Konzo, Kuduri, Nuriza, Fekul Muyassar, Tali Salam, Bishte Zohar, Rani Zat forodde moulovi sáb ól, mone raikkó, zeilla Yasin sura foille cíyale bisor kuñri no de, añí fozoror nomaz fori baade bekkún boiyó ze ekká fozail fúno, talim fúno hoi, imam sábottú hádis fúnilam, hádis fúni baade hono bekkún boiyó ze ekkána gorí só nombor fúno hoi, añí uçíyore memboror gujjat tíyaiyore, memboror hañsa dóriyore ki hoi, "Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim." Dustó buzurgó, añára hokkán hotáre mehénnot gorí, cíkiyore, amol gorí faille, fura din mutabek sola asan óibo. Ek nombor kolima, dui nombor nomaz, tin nombor elom zikir, sair nombor ekram muslim, fañs nombor eklas niyot, só nombor dawot. Madrasa maze muhaddis sábe, "Wa bihi qala haddathana Usman ibn Affan, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." En hoi muhaddis sábe Buhári forar, Muslim forar, tobligor amir sábe mosjidor maze só nombor talim der, kintu góror maze uñttole goliyore bisor kuñri dui thengiya cíyale nizargói. Bisor kuñri honnúa? Hé, bisor kuñri niki dui thengiya cíyal? Bisor kuñri honnúa? Hé? Añár futuni, añár boin, Añár zi, añár ma, añár bóin, ún bisor kúñriyo né? Namato wa. Kúñriye só hoówa nelaiyé? Háñt toá, añáttu butúni matú noói de no fua. Ibá bisor kúñri noó néki? Bisor kúñrire hothíngga cíyale nizar goi. Hothíngga cíyal. Namato wa. Thík thok gorédde. Dhúlinor maze fak gorédde. Há? Iín hothíngga cíyal. Duthíngga cíyalore nizor zérfua lagai di, duthíngga cíyalore nizor bóin lagai di, duthíngga cíyalore nizor ma lagai di, duthíngga cíyalore nizor nati lagai di, mosjidor maze Nahmudu foille ham noóibo, Yasin sura forile ham noóibo, age laçi sappa loi, bisor laçi sappa loi, batti sappa loi, laçi dhoóñr gua loi, hoicca fuain dhai loiyére age cíyalottú bisor kúñri surai luwa foribó. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Muttafaqun alaih, Buhári Muslimor hádis. Rosule formadde, hóde noó ze. Hóde noó ze. Aforó lamba noóiyum, bengoró baiththá noóiyum. Ze zeén zane en gorók goi, aññí honó bittá gorí, Allah, Allah, Allah gorí, fañs tó nomás san, bajomat tokbirul asáde forí, mace tin dán din ar rastat zai, madrasat Buhári forai, honó bittá gorí Allah, Allah gorí jonnot faile óiye. Allah, Allah gorí jonnot faiba né náki fuzzi endore sóola foribó? Mato na ze? Noforibó? Foribó? Nomatiba? Aññí onorare buzái di, ike soó báiya. Ike soó. Báiyo, añárar dec loiyére Kuran hádisor mesal loi bicí mil há. Añárar decót goru sorade guruf fuain asé de. Mane ze, goru sorade guruf fuattú adinna górot aile girosse fusár loi. E guruf fua, goru fet bore fán soraiyón né, lailla bolotor gá gom ói giyói né, sainda gáiye sóore dud hábaiye né, alluwa gorure raitta boijjal diyón né, doma goru dicá gorí baindón né, honó ratiya mel óiyere uitaró dán háibo né, fusár lo né? Há? Bái o dustó, añárar nobir pak zubane formadde, ألا كلكم راع. Ó mor ummot ól, tuáñra beggún guruf fuaindor dhoil. Zeilla guruf fuaindottu górot aile girosse fusár loi. Háilla bina kiyamotor maçor maze gile añára beggúnor uggúa giros asé né? Mato. ہمارا گرس کون ہے؟ امریکہ ہے؟ آسٹریلیا ہے؟ کون ہے؟ Mato na ze? Honnúa? Bái o dustó, Allah zate pake fusár loibo, ó banda, ikká soó ba? Ikká soó? Zeilla górot gele adinna girosse guruf fuattú fusár loi. Allah añárar giros, Allaye kiyamotor maçor maze gile fusár loibo, banda, tui nomaz foijjili, tor bibiye foijjil né? Tui córiyot mutabek sollili, tor zerfua sollil né? Tor zerfuare keén goijjili, tor fuare keén goijjili, fusár loibo né? Noloibo? Aró ni nai? Etolla bái o dustó ar buzurgó, bisor kuñrire dutinga ciyalore lagai di, kualor joto fangori nomaz foille noóibo. Jubba gat di di, fara fara koctho goille noóibo, modorosat Buhári Muslim foraile noóibo. Age bisor kuñrire dutinga ciyalottú surai lowa foribo. Bái o dustó ar buzurgó, 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asor foijjonto foroz nomazor baade ekbar ekbar tokbir ibá foron nan maiyafua morotfua beggúnolla ki? Mato ze? Wajib de asé morotfuainde keéngorí foribó? Mato? Maiyafuainde? Cóñço gorí fora foredde maa boinol. Kemfor maze góttu neeliyóre zerfuare dhak marodde. Tor dhenda hor góror ekkíni gorí añçá bani, tor berar, terfalor berar maze baijjé buliyóre, tañr ator loiyóre kiskisa mari mari galali goródde maa boinollé. Mone raikkó, maiyafuaindor fet, fit, gaa zeén sotor, maiyafuaindor awazó sotor, thík né? Maiyafuaindor mató sotor. Ze maiyafuaye tokbir foijjonto dhoóñr gorí fori nofarer, ze maiyafuaye, ikká soó saijja, ikká soó saijja, onar aññí ekkán hoói ze, ikká soó sa. Onar eto no sailé añár ki asé ze? Añára nomás foribar cót, Allahu Akbar hoói át tulibar cót, hoddúr tula foré ze? Hanolloti foijjonto. Maiyafuainde hanolloti foijjonto tulibo náki eddúr tulibo de? Eddúr, kiyá? Añárattú ká hanolloti foijjonto tula foré, ítarattú ká han foijjonto tula foré? Saiyó ze, ítara zodi eddúr tulé dóile, inti bottole, ítarar sompotti adin dahá zaibo. Buijjó né, no buzó? Sompotti dahá zaibo buli, Allah hoódde, "Ó maiyafua, át eddúr no tulis, eddúr tul. Tor sompotti lukai rakís." Kiyá? Cúnar ufalla zeén dhahait asé, tui maiyafuar sompottilla yó dui thinga dhahait asé, thík né? Ei sompottire dhahaitottú basai rakíbolla át uor mikká tuli no faribi, han foijjonto tul, thík né? Ze maiyafua nomás fori maze, nomás foribar cómot maze foijjonto át han foijjonto tuli no fare, eilla maiyafua ibá át baiththá ferferi fatol, ebbere thaith fit gorí badugat di, Koksabazar somudorot zai nuna fanit dhub mari inti uiththé ar. Mone raikkó ze, maiyafua nuna fanit dhub mari uiththé ar, íbar bazu asé de íba galot lai giyói né náki fuli giyói? Ó bái, só no mato ba. Lai giyói. Maiyafuar gal lai giyói mottor, aib no goijjó de, main no goijjó. ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Maiyafuar bazu zettó ma gal lai giyé goi, maiyafuar honnántu usol de, honnántu niso de, honnántu theng hadi uiththé de, iín bekkún dahá zar né? No zar? Dahá zar de, zar hone hoór, etún maiyafua gura tuçiyóre sóbi gorí TikTokot sáribar cót lamattú lekí diyé, "I am Rohingya girl", aññí uggúa Rohingya maiyafua ói. TikTokot maze sóbi sárodde, ó maa boinol, monot asé né? ငါးတကောင် ပေါက်လျှံ တလယ်လုံး ပေါက်ပြီ။ Eke zone hore nosto, sobo dukko fa. Tui ekzone TikTokor maze lenda sóbi sáronor dara, beporda sóbi sáronor dara, fura Rohingyar bonnai ódde none, tottú bafa no foribo na? Thík né? Há? Bái ó, muk nelai no farir decót. Héngori ken maa boinol nelai di felaiyó. Asman siri aiccé de maa boinol. Iín añárar Rohingyar feçor fuzzi ainno né? Ze maiyafuainde nomás foribar cómot át foijjonto, han foijjonto tuli no farer, hé maiyafuain unottú fordar sáte sola foribo. Ze maiyafuainde tokbir foijjonto dhoóñr gorí fori no farer, héilla maiyafuain unottú fordar sáte sola foribo náki lenda funda sola foribo? Há? Bái o dustó, aijja añárar maa boinol, bái o, duniya yíanot کرنا ہے جو کر لے تو آخر موت ہے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے۔ Allar buzurg ókkole formadde, banda, mone rakís, Tái no faribá, ek din no ek din añárattu koboror farot zagói foribó, moutor fiyala fiya foribó. Foribó né? E hotálla bái ó, Allah añárar maa bóin ólore fordar sáte solibálla, Islam dormor gírar bútore tákiyóre jonnotor girós boni duniyattú zai faribálla, Allah añárar maa bóin óite, juwan óite, bura óite, alem, awam, cóñço boro bekkúnore toufik ata formok. 13 tarikor fozor, 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asor foijjonto tokbir ibá foron ná sunnot né wajib? Bekkúnottu fora foribó náki no foribó? Honíkkattú foribálla thar nái dóile zetónot thar uiththé etónot fori diba. Hámaka fora foribó. Yá ekkán. Arekkán mosola. Ekká deri óibo fán lage, zonattú fúna foribó háli. Faribó né ze? No faribó bolla ze? Bái ó dustó, 10 tarikor din añárálla ze Idor nomaz asé, Idor nomazor maze bái ó dustó ar buzurgó, Kurbanor Idot aibár cómot kissú háiya onnán sunnot, kissú no háiya onnán sunnot. Ruzar Idor maze kissú háiya onnán sunnot. Buzá faijjó né no buzó? Kurbanor Idot kissú no háiya onnán sunnot. Ruzar Idor maze háiya onnán sunnot. Idor maze aibár cómot tokbir fori fori aiyá onnán sunnot. Idor maze aibár cómot maze kúcbu lagai aiyá onnán sunnot. Ki lagai aiyá onnán sunnot ze? Kúcbu hoite morotfuaindólla eén kúcbu bebohár gorí no faribó, ze kúcbur gaa dahá za, ín morotfuainde bebohár gorí no faribó. Mekap, senahár, no buzó, rong, ín hone di no faribó? Mató na ze? Morotfuainde di no faribó. Yá bade hoijja fuain asé de. Ó, Idor din aibár cómot yián de fúra diya, yián de fúra diya, yián de fúra diya. Maiyafua kol de. Ze maiyafua morotfuar dóil solibó, maiyafua ibár uore Kúdar laanot. Ze morotfua maiyafuar dóil solibó, morotfua ibár uore Kúdar laanot. لعن الله المتشبهين بالنساء ولعن الله المتشبهات بالرجال. Buijjó né no buzó? Mesal, yára decót morotfuain hodún asé de, hár dóil soler. Mató na ze, ebbe ene, ene giya ba, sepper fatol, ferferi uán sárt uggúa findi. Sul tul hodún illa lamba raikkiya. Ita to tere sina de nai, mala uggúa golai diye. Mala dhoóñr uggúa golai di, ite ki kualar? Mate de tate diyo, ebbere maiyafuain mate bang gori. Ana gori, na gori, gera, na gori. Ettór gór. Háñt baga háile fúrai no faribó, tui maiyafuaindor dóil solot de. Ze morotfua maiyafuar dóil sole, morotfua ibár uore ki? Mato. Ze morotfua hár dóil sole, maiyafuaindor dóil sole, illa morotfuain únor uore Kúdar laanot. Kúdar? Héndilla ze maiyafua morotfuar dóil solibó. Yá maiyafuain hodún asé, sul tul haçi. No buzó bála. Ar baidda bazu tazu gat di, ebe te íba yó gom gom morotfua yá. Morotfua kol de añsa. Tui morotfua ói faribi né? Mató na ze. Hodún aká faittam. Yá maiyafuain hodún hodún aram yá. E zamana moli ókkol hodún waz gorédde. Ki? Añára maiyafuainde bóle miras eddók fai de. Hodók fai de? No mate. Hodók? Eddók hoilé sino no, no óibo. Morotfua uggúaye ekkani faile maiyafua uggúaye córiyot mutabek hoddúr fade? Ó bazi, enke no mato yá. للذكر مثل حظ الأنثيين. Kurane Pakor 4 farar maze asé. Uggúa morotfuaye duwá maiyafuare din fa. Kuranot hoódde Allaye, hádis córif uddúa no, Kurane Pak. Uggúa morotfuaye hoówa maiyafuare din? Tóile maiyafua duwáye ekkani faile morotfua uggúaye ekkani. Maiyafua duwáye 1 lak tiañ faiye boratot. Morotfua uggúaye ho lak faibo? Maiyafua duwáye 1 lak faiye de. En óile morotfua uggúaye ho lak faibo? 1 lak faibo. Tóile maiyafuainde morotfuaindor hodók fade? Eddók. Hodók? Maiyafuainde hoódde, éilla moulovi ólor waz ín añára no fúni de, añára maiya. Kiyá en hoilé, añáttu bodda ze bafor fua, aññí yó e bafor zi. Añáttu bodda bóle dui hani fon, aññí bóle ek hani fon. Héilla moulovi ólor hotá, ကျွန်တော်တို့ လုံးလုံး ယုံလို့မရဘူး, ကျွန်မတို့ လုံးလုံး ယုံလို့မရဘူး hoó. Éilla moulovi ólor hotá añára biccác gorí no faijjum. Hone hoódde? Accá, thík asé, tui yó morotfua kuwalai de sóddiri. No ze? En óile morotfua uggúaye 75 kezi ola soile bossá uggúa boi fare, tui boi faribi né? Faribo né? Faribo né? Mato? Faribo? Ek, dui nomborot, morotfuainde fottí din fañs ottó nomaz foitto mosjidot ai fare, tui ai faribi né? Ebbe toré aibálla ijazot diyé córiyote. For example, tuni logong. Maiyafuainde mosjidot nomaz foitto ai no fare añárar nozdik. Ehón ebbe dóillam añára ijazot dilam honó moulovi óle. Maiyafuainde mosjidot aibálla ijazot di, 30 dine 30 din ai faribo né? Aito sailé ai faribo né? Kiyá? Kiyá? Há? Kiyá? En hoilé maiyafuaindóttu to mace 10 din háize boóita. Ki boóita? Macík hoó deri, macík ói boóita. Maiyafuain nomaz foitto ai faribo né? Morotfuaindóttu háize né? Morotfuain macík ó né? Tóile morotfuain barik né maiyafuain barik? Mato na ze? Morotfuain barik. Ki barik? Allah billah beci barik ín. Kiyá en hoilé Allaye onoré aññí buzái di ze, Adom alaihissalamottu cúru gorí Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto duniyair maze Allaye zedún nobi duniyait fatháiye, ére honó uggúa maiyafua nobi asé né? Mato na ze? Asé? Adom alaihissalam maiyafua né morotfua? Ó bái, saó no mato. Adom alaihissalam maiyafua né morotfua? Cís alaihissalam, Nuh alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, Yakub alaihissalam, Yusuf alaihissalam, Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Daniel alaihissalam, Samuel alaihissalam, Hizkil alaihissalam, Ayub alaihissalam, Harun alaihissalam, Muhammod sallallahu alaihi wasallam, zedún nobi asé, bekkún maiyafua né morotfua? Tui maiyafua zodi en dhoóñr óito bóle Allah eggúa maiyafua nobi no banaito né? No banaito? Yar fore Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyaittú furai baade dhoóñr dhoóñr sairgúa hólifa guzijjé duniyait. Abu Bokkor, Umor, Usman, Ali rodiyallahu taala anhu. Ére uggúa maiyafua asé né? Rosul Islamor bibi Aisha rodiyallahu taala anha duniyait nai? Iya. Samatuwa. Aishare hólifa banaiye né? Tui kiyólla dhoóñr kúla di zunga zung? Tóile bái, hozur, ustad, buzurg, ki hoitó salam de? Baza maiyafuainde ehón haddhól solto sar. Mato na ze? Haddhól solto sar. Morotfuainde dhól solto sar. Allar nobi formadde, ze maiyafua morotfuar dhól solibo, maiyafua íbar uore Húdar laanot. Ze morotfua maiyafuar dhól solibo, morotfua íbar uore Húdar laanot. Hó, laanot mane ki? Laanot mane ki? Onora hone zaniba hotá ze? لعنت کا معنی كما رواه في تفسير جلالين، أي أبعدهم من رحمة الله. لعنت کا معنی اللہ کی رحمت سے دوری۔ Laanot mani Allar rahámottú ki tákon? Dure tákon. Honó maiyafua morotfua no duniyait. Tamam duniyar maze zedún mohlukat asé, 80,000, 40,000, 18,000 mohlukat, zedún foranala jinis asé, honó jinis Allar rahámot sára ek sekend háçai faribó né? Mato na ze? Niyas aiyé de íba har rahámot, niyas gole de íba har rahámot, mati de íba har rahámot. Ó banda, Allar rahámottú duri tábi mani, tor uore zodi Húdar rahámot no táke, tui duniyar maze solibálla cómot no fabi. Thík né? Etolla ze morotfua maiyafuar dhól solibo, morotfua íbar uore Húdar laanot. Ze maiyafua morotfuar dhól solibo, maiyafua íbar uore Húdar laanot. Etolla Idor raibotor maze añárar morotfuainde, maiyafuainde di fare de kúcbu maiya morotfuainde no dibo. Mekap, senar, foudar, hélla, rong, ín hone no dibo? Honnín dibo morotfuainde? En kúcbu dibo morotfuainde, ze kúcbur ga dahá no za. Ze kúcbur mesal ator. Mesal ki ze? Atoror ga dahá za né? Ín hone dibo? Abar maiyafuainde ator di no faribo. Kiyá hoó de, atoror kúcbu dure za né hom za? Maiyafua uggúa atot di, maiyafua uggúa atot diyóre, teikor maze faní laijjé. Hoçé? Namatowa. Ere ki hoó de ínore? Motor, motor. Motor maze kiyá laijjé? Faní laijjé de óile maiyafua. Eba ki diye? Atot diye de óile, no buzó? Dutinga, dutinga fiñara uggúa asé de matá dhoóñr dhoóñr, ite niyar dóri tanibo. Ó, eba to kúcbu bála asé, kúcbu bála asé, ó niyar dóri utorali batás dóri tani ai. Kúcbu diye, diye, taire de, "Assalamu alaikum, afa kemon aso?" Eén hoibo, "Bála así to, one keén aso?" Eén hoibo. Kúcbu dóriyóre morotfua ai zaiboi. Etolla maiyafuain de ki di no faribo? Kúcbu dure za de éilla kúcbu di no faribo. Morotfuain de ga dahá za de kúcbu di no faribo. Buzí faijjó né no buzó? Kúcbu di aibo, miswak goribo, uzu banaibar cót, idot aibar cót. No buzó falla de, "ويلبس أحسن ثيابه", bála hoor findi aibo. Eén no hoó hádisot, nuwa hoor findi aibo, eén no hoó. Añáttu fañs zur hoor asé, fañs zuror bútore ze zur cúndor, ei zur findi aibo. Yá añárar decór maze bazo maa baf asé de, fua duwa Malaysia asé. Mone raikkó, fua duwa hoçé asé? Australia uggúa asé. Ar zonottú, ar zonottú fua duwa Saudi Arab asé. Ar zonottú fua uggúa Canada asé. Bafe fuare kurbainna kol mari hoó de tú. Kurban gora foribo, tor mattú no hoor nai, añáttu no hoor nai, ekka hoor soro luwa foribo, kissú thiañ foicá dicce na. Fuaye hoó de, "Oba, añí aiccí de aijjó hojje uijja no. Tuáñrare Romzanor maze iftarilla hoi thiañ 2 lak thiañ loti diyí. Ehón añáttu oba thiañ foicá bicí át barí. Hom az hom tuáñra baf ma duní zone dui barat kurban gorí fariban thiañ dini. Incállah, yar fore añí sar me saiyé na, hoó de zeéñtte tuli faribá, age kurban nan goró na." Eén hoi mottor baf ekka nak tulai namikka. "Ói, ói, rak, rak, ói, ói, bad de." Haçi di félaiye. Ki di félaiye de? Haçi di baf fuaye, bafe fuar loi guccó, idot aiyé de, faça tali diya bazu uggúa diba gat di. Longi ekkán findi aiccé de, uá siri uththé de yián. Hár loi hoijja di? Fuain hodún asé? Bafor loi hoijja di, ar bazu uggúa gat di, da, eçé no, decót dekkí de. Allah billah da. Bafor loi hoijja di, fuain di, bina mura zar goi di. Mogor fuañti. Idolla ki, Mogolla ki ita asé na añárar? Añárar sábbar Mog fara, sak fara beci accíl. Mog idot no, Moge mura no zane, ite Mogor fuañti mura zar goi de. Tañí idot zar, añáttu ke cóore za fore dito, ke uá dó, uá fore di zabe, añí ke cóore no zar goi ne, ite zar de cóore zar goi, añáttu tui hoçé zar goi? Hoó de mura zar goi de. Kiyá? Ó baba, aró hoor ká no de mone hoilé. Bafe hoor no de de bóle hoçé zar goi de. Mura zar goi de, háitte ne faitte? Há? Bafor loi guccó, fuar loi guccó, era. Bái o dustó ar buzurgó. Nottún hoor findi aibálla foroz no. ويلبس أحسن ثيابه. Nizor bútore ze hoor asé, hooror bútore gom findi aiba. Buzá faijjí né no buzá? Aibar somoi ki fori fori aiba? Fori fori aiba. No buzá falla ze. Yar fore Idor nomaz fori zaibar cót ze rasta bái aiccó, e rasta bái no zai, ar rasta bái zon nan sunnot. Ere añára kempor maze to rasta ar uggúa nai, Allaye tañárálla yián mouka no de. Ei hísabe ze rasta bái aiccé, e rasta bái zailé faribo, osubida nai. Hoó de huzure wazot hoiye, ze rasta bái aiccé, e rasta bái no zaibálla hoi, kintu tiyara tuli fela. E tor gór báñgi fela, gór báñgi fela, zaiyo abar. Buzá faijjí né no buzá? Háir mosola imam sáb tará hoibo onoráre, ekkán dorhari mosola hoi. Id, e ze muúntu ze idtán aiyé yíanoré ki id hoó? Mato? Kiyór id? Kurbanor id. Kurbanor id mani? Kurbani ebela añí onoráre hoiyum de. Kurbani hoó de yián hottú aiccé? Kurbani hattú gorá foribó? Ki gorí gorá foribó? Ki ki gorá foribó? Hoán hotá asé. Ei sairgán hoité 4 gónta laibo fán lager. Onorá etón seton tái faribá né? Ó badi huzur, añára ze dóñk lagar, en hoddé no deri no goijjum incállah. Ehón furai di felaiyum. Ehón furai di felaiyum ze. Ehón furai di felaiyum. Bái o dustó ar buzurgó, kurbani hontú aiccé en hoilé, añí baiththá gorí buzái de. Kurbani aiccé de, hontú aiccé en hoilé, Hozorot Zaid ibne Arkom rodiyallahu taala anhu uggwá boro sáhaba, íbaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisoré nokol gorédde, sáhaba keram ókkole bóle Rosul aláihis salamottú uáñi uáñi gorí mili zuli ettefakor sáte sáhaba keram ókkol bekkúne Rosul aláihis salamottú fusár lodde, "Ya Rosulallah, ma hadihil adahi?" Kurbani hoóde ín ki? Sáhaba keram ókkole Rosulottú fusár lodde. Etún Rosule juab dedde, "Qala sunnatu abikum Ibrahim alaihis salam." Ó mor ummot ókkol, kurbani hoóde yían tuáñrar baf Ibrahim aláihis salamor sunnot. Tuáñrar baf? Keén Ibrahim aláihis salamor sunnot de, yían ekká zani luwa no foribó ze? Foribó né? No foribó Allah? No foribó? Foribó. Ibrahim aláihis salamottú duwá fua. Uggwár nam Ismail, ar uggwár nam Ishak. Ismail óiye de ma Hajera hoó de íbar feçottú. Ishak hoó de íba óiye de bibi Sarar feçottú. Ishakottú uggwá fua óiye, íbar nam Yakub aláihis salam. Yakub aláihis salamottú 12wá fua accíl. 12wá fuar nosolottú zedún nobi aiccé, ún bekkúnoré hoó de Boni Israilor nobi. Bicí nobi aiccé e hándanottú. Ibrahim aláihis salamor fua Ismail aláihis salam zibá asé, Ismailor nosolottú honó nobi no aiyé, laásottú uggwá nobi aiccé, uska naam hai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Baánnir ressó. Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallam aiccé de Ismail aláihis salamor nosolottú. Buzí faijjó né no buzé? Abaiyó, Ibrahim aláihis salamor fua zibá Ismail aláihis salam asé, Ismail aláihis salamor maar nam óiye de ma Hajera. Ki nam ze? Ma Hajerattú Ismail aláihis salam ói baade gura hále Allaye Ibrahim aláihis salamoré órdar dedde, tui loi, tor fua loi, tor bibi loi. Jibrile ziyót dahái de yíñot eriya goi. Mulke Cámottú direct Mokka Córifor maiya ziyót Zomzom asé, ín baiththá gorí hoijjó onoráre añí. Ziyót Zomzom asé, yíñor maijé ma Hájerar edde fua Ismail aláihis salamoré Ibrahim aláihis salame eri zargói. Zai biccót ma Hájera bóle Ibrahim aláihis salamor jubba sai dóri félaiye, enguriya. Dóri félaiye, fisóttu jubba sai. One añáre, añár edde añár fuaré, eilla isi bisi zoñlor maijé eri hoçé zorgói de. Etún maijé Ibrahim aláihis salatu wassalame nizor rokto jigar holizar tukura gura dudure sa dure de nizor adoror bibi Hájerare hétab gorí ki hoó de, "E bibi, ye Allah ka hukum hai." Yián har hukum? En hoiyé mottor bibi Hájera kurtai di félaiye, jubbai di félaiye. Allar hukum óile one zogói tóile, añára yíñot tákiyum. Ki táke de zaga ziyánot asé, ziyán maijé eri zargói, yían maijé honó insán iya nái, honó atahasíyo nái. Iín beci biyabogiya zaga. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. غير ذي زرع, zeçé két kola no, isi bisi zoñl, mura, cilla murar maze félai zargói de, félai giyé. Ín beci deri ói zaibo de, onorare añí 10 minitor motor furai no faijjum, etolla añí bebaiththá gorí félai. Ismail aláihis salatu wassalam, yar ziyán maze Zomzomor kua asé, yían maze fuare neçai eri. Ma Hájeraye fuattú faní tira lagiyé de tha marer. Ene gorí tha marer. Ma Hájeraye bela faní tuaibálla fuare yían neçai eri, Zomzomor kuar fuddá hottú ekkíni gorí hoddúr zaire duwa far asé, uggwáre hoó de Sofa far, ar uggwáre hoó de Morwa far. Bibi Hájera dúri Sofa farot uçí goi, faní asé né saibálla. Abar indu dúri Sofa Morwa farot za, faní asé né saibálla. Abar dúri fuare dhaiyé, fuare honó bak balluk kissú hái felar no hoi, fuare saito aiyé, endilla dúrar maze hát bar óiye, hobar óiye ze? Hát bar óiye, e farot de e farot maze hobar dúijje. Hobar dúijje bái? Sát baror maze aiyére nizor fuare yó tai sadde, fuare engori neçai dide sit gorí, fua de asé, for muri faní, meçir maze engori fuain de uwa kañdile, for muri meçir no mare, engori for muri meçir mare de de, for murir meçir marar yíanti Allah zate pake Ismail aláihis salamor thengor for murir meçir marar yíanti Allah Zomzomor kua bair gorí diye, alhamdulillah. Allah zaile fare né? Ma Hájera duñri aái sadde, Ismail alaihissalamor gaa bidi zargói faní aiyóre. Ma Hájara duñri aiyóre faníre far bañdí di ki hoiyé, "Zom zom, zom zom, zom zom ka mana ther ja." Hé faní no zais goi, tak, en hoi far bañdí di. Kitabor maze, tarikor kitab ólot asé de, Ma Hájara zodi far bañdí no dito faníre, Zomzomor faní bóle añára sára duniyar kuna kuna manúic ól bekkúne Zomzomor faní hái faitto, alhamdulillah. Kintu Ma Hájara ki gorí donor dara? Far bañdí donor dara añára hái no faridde. Yián ekkán Allar elomot asé. Tók Ma Hájara loi fua Ismail loi Zomzomor faní háiyore roiyé. Isi bisi zongolor bútor cúinno háliga ma fua duizon, ar kiyó nai. Baade faní zettót aiccé mottor faik aigiyói. Ki aigiyói ze? Namato. Faik focu ókkol urer. So, Arobor doin dagottú zaga ziyán asé, yián nam mulke Yomon. Uttottú ziyán zaga asé, yián nam mulke Cam. Ziyánore ehón Siriya hoó. Mulke Cam loi Yomon loi sodori goredde manúic ókkole imtihani zaibar somot maze honódin ere faik taik uijjé de no deké. Yar fore zettót Zomzomor fua óiye, ere faik focu aigiyói de, faik focu uredde dekí, sodor ókkole hoódde, ere to zibonot añára eto bosór sodori goredde, honódin de faik focu no dekí, aijja ere faik focu kella urer hoi, ere zorur faní asé de óibo. En hoi faikor mator awaz dóri dóri sodor ókkol aái saádde, faní, fanír hañsé ma fua duizon. Ó mare, itará hoódde tuáñra ere ki enna enna histori lamba hotá iín, yián tut asé tará Ma Hájarar edde fua Ismailore hoódde, añára mulke Yomon loi Cam loi sodori goitte beci dure, añára ketta kenna, ekkena hóñr bañdí yót tákiballa, añárare kone ijazot diba né? Ma Hájarar edde fua Ismail alaihissalame hoódde, tuáñra ere tái fariba, kintu zaga yiánor girós kólai no fariba. Hotá buijjó né, no buzó? Zaga yián ki kólai no fariba? Girós kólai no fariba, girós añára. Añára zetónot ke etónot tuáñrattu za foribó. Buzá faijjó né, no buzó? Accá, ítara ma fuare ijazot loi fara bañdí, aijja ek gór, hailla ek gór, foóru ek gór, ene goitte goitte ki ói giyói? Far ói giyói. Ibrahim alaihissalam mulke Camottú, no, beci duror zaga. Ibrahim alaihissalam mulke Camottú nizor fuare edde nizor bibire saitó aiyé hátgana. Saitó aiyé, saitó aiyé, aiyé, aite aite Ismail alaihissalam ekkana ciyana óiye. Ismail alaihissalam ki óiye? Itara fán óiye. فلما بلغ معه السعي. Kuran Pakor 23 fara maze balla, mane 23 fara maze asé. Í Kuran Pakor ayat hoiddé. Eddin zaiyére fuare asté gorí mattú loiyére dhahai loi Zomzomor kuar indi Sofa Murwa farai, ekkán golasiri asé, golasiri yián faraiyére Mina. Minar yían nizaiyére, ere nizaibar somot maze cóitane dúka diyé, ín lamba hotá no hoiddé onoráre. Ebe ziyót zoraibó ya, yían maze nizaiyére, fua Ismail alaihissalamore hoódde, "Ó fut, إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى." Ó fut, añí toré eke eke tin rait uara uri kúabot dekkí de, toré añí zorai felaiddi. Hobar? Tinbar kúabot dekkí de. Ei hísabe añí buzí loi de añár kúab sóhi, tinbar dekkí uara uri. Ei hísabe añí toré zorai félai yó tanní, tui keén hoós hoó? Hattú fusár lodde? E gura fuattú. Añára óile keén hoiyó? Ismail alaihissalame eén hoónne saiyó. Ismail alaihissalame hoódde, "Abá, tui añáre no falos. Añáre de mammare tui bon mar di giyós goi de. Añáre de mammare tui ne ki di giyós goi de? Bon mar di giyós goi de. Añár maye beci duk gorí faille de. Tui añáre zorati, Allah billah, tui zorai no faribi añáre. Añí hó mammare hoói diyum de." Eén no hoór. Zeén hattólor eén kuá, zeén zutar eén bok. Buijjó né no buzó? Zeén nobir eén fut. Fua Ismail alaihissalame hoódde, "يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Abá, one kúabot zeén deikké eén gorí félaiba, gorí félo. Incáallah, añáre sobor gorí ar bútottu faiba. Kintu abá, añáre zoraibar cómot añáttu tinnán corot asé onor loi. Hoán? Mone raikkó ze, hoán? Hoán? Hone hoódde? Fuaye babore hoódde, añáttu tinnán corot asé. Ekkán, abá, abá, añáre zoraibar cómot ze suri loi zoraiba, suriyan beci dar gorí, dar gorí, beci dar, dar gora foribo, beci dar ówa foribo. Ibrahim alaihissalam hoódde, "Kiyá fut?" Ismail alaihissalame hoódde, "Oba, kiyólla hoi faro né, añí fua, one baf." Bafe fuare zora hoódde yián cóñço hotá no. Baf futor muhábbot beci dhoóñr muhábbot. One añáre zoraibar somot ze adikka onottú muhábbot meça di uçíyore zora no aibó. Etolla suri zodi, do zodi beci daro, foila fusas zaiboi, one muhábbot az diyan zahér óite óite, no buzí falla ze muhábbot meça di uiththé uiththé zorai ói zagói fán, ki gorí daraiba? Dore dore mora dar goríba. Ek. Dui nombor maze oba, maincé goru sól zora de, sit gorí, oba one añáre uñth gorí zoraiba. Kiyá? Oba, sit gorí zoro dóile añí eilla gorí añáre neçaiyó dóile, one mikká gorí gorí zoraibar somot maze, baf futor cera zodi dekká há, onottú muhábbot meça di uçíyore zorani no aibó, Allar hókum one fura gorí no faribá. Etolla one añáre uñth goríyore, kintu dhákottú zorai diyó, baf futor cera dekká no há fán. Buzí faijjó né? Yar fore oba, tin nombor maze añáre zorai bade añár gaa maze ziba jubba asé, añár jubba uwá louwe touwe jubba ibá aste gorí mottú kúliyore one añár maáre diba. Kiyá hoi faro ni oba? Añár maáye añáre beci duk gorí faille de ma. Añár maáye hoi no fare fán one añáre zorai felo duwa. Añár maáye háre saiyóre buz dibo. Kom az kom añár louwe touwe jubba ibá sai sai mor maáye córil thánda gorí fare fán, añár nicana maáye rai fare fán, añár louwe touwe jubba uwá mor maáre diba. Añár maáre diba. Etún maze baf razi. فلما أسلما. Fua zor háibolla, bafe zorai dibolla toiyar óiye. Neçaiyé, uñth gorí neçaiyé. Bafe suri fusar. Etún maze Allah Robbul Alamine asmanottú dhak maijje. وناديناه أن يا إبراهيم. Allah hoódde, "Ó Ibrahim, قد صدقت الرؤيا." Tor hóabore tui añsa gorí daiyós, ar zora no foribó. Neçaiyós mani zoraiyós de hoi. Aste gorí Allah forista di feçaiyére Ismailore fissá neelai, Ismailor zaga maze dumba golai diye, subhanallah. Ibrahim alaihissalame nizor fuare zorai dibolla Mina bazar loi giyé. مقید ہوئے امر سبحان کے، ہوئے دونوں راضی و قربان کے۔ Baf fut dunúzon kurban dibolla toiyar óiye de inti Allah zate pake dhak mari fuar janore basaiye né no basa? Tóile bái ó, ei Ibrahim alaihissalame nizor fuare kurban dito loi giyé de zagat, ane wala kiyamot bor zedún ummot ókkol musolmanor maiyafua morotfua aibó, beggúnolla Allaye sunnot korar diye de, no buzó balla torika, no buzó balla de ekkán deli tun zen nobir ekkán torika. Ibrahim alaihissalame fua zorail de yíanor bodolat añí de onottú bole saittinga januar zorai Allare razi gora foribó. Yían óilde Ibrahim alaihissalamor sunnot. Buzí faijjó né, no buzó? Ei hísabe aiyó, yá buzí faijjó né? No buzó balla de baiththá gorí hoiddé no de. Hoi moto sáhaba keram ókkole fusár lodde, "Ya Rasulullah, tui Ibrahim alaihissalam elaka, Ibrahim alaihissalame na nizor fuare kurbani diye, añára ki goittám?" Rosule formadde, "بكل شعرة منها حسنة." Tuáñra ze januar zoraiba, e januaror gaa maze zedún kec asé, fottí kecor bodolar maze ekkán ekkán neki faiba. Subhanallah. Ekkán ekkán suwab faiba. Hoódde, "Ya Rasulullah, noóile bera sól keén óibo?" "فالصوف يا رسول الله." Bera sólottú ki beci? No mato aká. Rosule formadde, "بكل شعرة من الصوف حسنة." Tamam bera sólor maze zedún kec asé, fottí kecor bodolar maze tuáñra beggúne neki faiba, alhamdulillah. Tóile bái o dustó ar buzurgó, tóile añára kurbani januar, Ibrahim alaihissalam nizor fuare kurban dile zagar maze añárattún uggúa goru, uggúa muc. Babe kiyá hoódde bóle, yá duniyar maze mufti hodún uiththé bóle. Ki hoódde? Hoódde mucór kurbani jaiz nái bóle. Mucór kurbani ki nái? Mató na ze? Ze mufti óle mucór kurbani jayez nái hoó, éilla mufti ólor hotá nodóriba. Añára Ahle Sunnot wal Jamaator mazhab mutabek mucór kurbani jayez, mucór kurbani jayez, mucór kurbani jayez, muc kurban gorí faribá, bama piyó diya mocibú, bama ana diya mocibú, bama sinda diya mocibú, dóra no foribó, muc kurban gorí faribá, goru kurban gorí faribá. Buzá faijjó né no buzá? Goru yó kurban gorí faribá, sóol ó kurban gorí faribá, muc ó kurban gorí faribá. Hoóde huzur, edin hoóñtte gorí de añí. Añáttu futuni maye aijja hán marlóti ór kura hodún faler de kurban dibolla bóle. Hé hísabe añí añáttu rata kura háñttu raikké de. Rata kura háñttu amíle ek borat goijjóm deri. Faribó né? Amate. Añára decót age goittó éilla hodúne. Rata kura háñttu amíle bóle ho borat? Mató na ze. Rata kura háñttu amíle bóle ek borat. Faribó né? Rata kura háñttu amíle kurban nái, rata kura kurban nái, áñcor kurban nái, hoitoror kurban nái. Asé? Ki ówa foribó? Sair thénga ówa foribó. Accá, thík asé. Ibrahim alaihissalame nizor fuaré ki diyé? Ei hísabe fua hoó de ibá adoijja jinis né náki ducmonor jinis? Ibrahim alaihissalame nizor adoijja jinis kurban diyé de óile, añára kurban dibar cómot adoijja jinis diya foribó náki leça jinis diya foribó? Yara decór maze goru kurban goré de honnúa? Añára moya. Ibar fiçor maze sam nái de, foñri toñri bekkún dahá za thonir sáni dhuli giyói. Thonir sáni sinó né? Thon sinó né? Thonir maze hok hok dahá za, ibar saitté na dibe, bekkún báñgi uthi giyói leça. Héilla januar kurban di faribó né? No faribó? Faribó? Leça goru kurban di faribá, kintu ekkán hádis mone raikkó ze, uggwá hádis asé de ki hoó né? سمنوا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم. Rosule formadde, ó mor ummot ól, tuáñra kurbani januaroré boli boli sai sai goró. Kiyá? Kiyamotor maçor maze, fulserat falaibar cómot maze tuáñrar kurbani januar zin asé, tuáñralla suwari bonibo. Toi leça goru zodi kurban di, eçé háñtzon uçíle, ki uçíle? Háñtzon uçíle gai goru thani faribó né? Leça gai goru loi botgatta lal dui de hon engori zaibi. Etolla ekka boli boli sai, cúndor sai gora foribó. Kiyá, keñc zeto beci ó, eto ki faiba? Mató na ze? Sóab beci óibo. Etolla boli sai, cúndor sai goró. Gorur maze goli faribá de háñtzon, mucót goli faribá de háñtzon, sóolot goli faribá de hozon? Hozon ze? Accá, háñtzone mili goru uggwá loi. Goru uggwá loi de eçé, ekzone hoódde, "Bada, kurban goró na?" Hoódde, "Gorí to." "To tui to kurban foroz no falla, kiyólla goródde?" Hé hoiyóre ar ite hoódde, "Ó bazi," hoódde, "no goitté mone accíl. Maincór fuainde idor din bekkúne luçi fiçále gussú loi háibo, añár fuainde har duar zaite aite háibo. Etolla homaz kom fuaindor gussá hábaibolla buli kurban goró modde eri." En no hoó maincé? No mate? En hoiyé de óile, ite Allaré razi goríbolla kurban gorédde náki fuaindor gussá hábaibolla gorédde? Gussá hábaibolla kurban goijjé de óile kurban óiye né? ငါ တစ်ကောင် ပလျံ တစ်လယ်လုံး ပေါက်ပြီး Eke zone hore no cócó bú duk hoba, hát borator maze ek borate gussú hoi hoi de óile, ar só borat bekkún borbad zaibo, kurbani honíkkar gín Allar eçé no foóñsibo. Bekkún borbad zaibo. Etolla kurban goríbar cómot maze niyot har gora foribó? Allaré razi goríbolla gora foribó bekkúne. Ar baze hodún hoó de, ói, goru idor nuwa sui zaiba de. Uçó, imam sáb kore saá asé no sai, goru zorai dite hoó, ó bazi re. Há, imam sáb aiccé, goru tur jubba tubba bori tori imam sábe goru zorar. Hétun ammáye imam sábe hoó de, tuáñra ze ze kurban goilló, bekkún aiyó, ekka só wai, dóro wai, suri dóro wai, darsai dóro wai. Hé, goru ar ekzone hoó de, ó bazi, imam sáb ze añí no fari de ze, sai no fari de ze, añára uzuya, one zorai felo ze. Nahi hai. Zar kurbani te zoron nan suwab, no faille homaz kom saita óile foribo. Hádis córif kitab, fekar kitab ol maze leké de, maiyafuain zodi kurbani goille de óile, maiyafuain diyo zoli cérottú hát diyóre, zoli maze zodi cér no táke, zoli ful gorí di, suk añçe fán gorí, intu suk nelai di, maiyafuaye kurbani januar zorat dibare nizor suke sai táko. Zar kurbani te zoron nan suwab, zorai no faille homaz kom sóon no óile suwab. Yá buzí faijjó né, no buzó? Zoraibar cómot maze Bismilláhi Alláhu Akbar hoi dua zibá asé, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Dua eddur no zanileyó, hom az hom Bismilláhi Alláhu Akbar ibá hoó foribó. Ibá no zane aram óiya. Ibá no zane, kissú no zane, ene guddi, mujde boli mikká félai no farer. Itte aiccé, hontú háram óiye de, bismillah to no zane gunguriya. Itte añí mari di bóle de, añárar decór maze bóle ebbar gura táite furikká zomana accíl diya, ere furikká bóle goru uggúa, zone to dhoóñr biris goru uggúa loi giyé, zorai bóle manúic no far. Mizzi accíl de zomanat Acú Ali Mizzi. Acú Ali Mizzire tuar de goru zorai bóle tuai no farer, Acú Ali Mizzir cóñço bái uggúa asé, ibáre dhaili aiccé. Tor bái de to goru zorai to, tor bái de to loi no, tui loi zora. Ite hoódde añí goru zoraite dua no zani, noká zanti uçá, hámaká zanibi tui mizzir bái no ne, zora ehón. Ehón furikká ite to ki mari diye? Bitu mari diye. Ite dua foredde hoilla fare de. Ite dua foredde hoilla fare de. Funiba ne dua? No mato. Funiba ne? Dua foredde hoilla fare de. Añí no zani, añár bor báiye zane, tou añí lain de añáre dhekka dhekka ane mari dile. Añí no zani, añár bor báiye zane, tou añí lain de añáre dhekka dhekka ane mari dile. Dua óiye né? No mato. No, ki gorá foribó? Bismillah. Allahu Akbar. Ó bái, añáttu ekkán hotá hoité mone hoór onoráre. Ekkíni gorí deri óile fúno na, faribá né de? Añárar decór maze goru zorar de, muijja zorar de. Ó bazi, aib no goijjó ze añárar decór maze murunge bonnua baintó de, bazarottú murung farani boiccót. Eskaire ekkuare bañdí musori ekkuare inore durus kurar dul gorí bade ki bori felaitó de ba? Háram bori felaitó de. Yá yó goru muijja zorar de dhéng gorí. Allah, in kiyamotor maçot ki juab diba hoi no fari zai. Héng gorí zorai no fare, goru muijjore tokolif di no fare. Dar zetón foran zaiya no goruttú, etón foijjonto nailor usi 10 gunna ki no kuar. Zorai di felai mottor dhas gorí nailor usi kúli diya foribó, haçi diya foribó, iba azadir sáte foran zai fare fán, eri diyar sáte, dukkór sáte foran no nele fán. Yá añárar decór maze ezzone hán muinna muijja zorai fela de aram óiya. Dar bonna made mani fela de. Engori duk di goru zorai fela hono kitabot no hoó. Tóile bái o dustó ar buzurgo, goru uggúa ma hozon goli fariba? No mato kaze. Aziya dinor maze añáttu homot 10-12 zone fusár loiye. Ekkán mosola añárar decót beci maincé no zane diya na. Yián ki hoó fare de? Uggúa goru ma hát borat, ére tin borat akika ar sair borat kurbani, faribó né? Bazi ki, honikka no zane ar? En hoilé onoráre yián hoói di ze, bekkúne mone raikkó. Añí goru uggúa kurban gorí ibáya. Añí gorur maze tin borat goillí. Ek borat akika, ar dui borat añárar buijjá burir borat. Kurbani borat, ar borat añár akika, no fariba. Zar kurbani tar akika, buzá faijjó né no buzá? Ze kurban gorér, íbar kurbani loi, íbar akika loi, goru uggúa ma joma gorí fariba? Imam sábe akika der, añí kurbani gorír, fariba? Buijjó né no buzó onorá? No buzó falla de onorá yá? Yá buzá faijjó né no buzó onorá re? No buzó falla? Zar kurbani tar akika loi goru hoóar no fariba? Uggúa no fariba? Ar zone akika der, añí kurban dir, fariba né? Ama doka de? Fariba. E mone raikkó, yá ekkán. Dui nomborot, goru uggúattu cíng nai. Ekkán asé, arekkán nai, yá to diniyar nai, faribó né? Ze? Sairol táa foribó. No ze? Nei he. Goru uggúa larái dóriyoré, cíng ekkán ebbe báñgi giyói, arekkán asé, faribó. Duniya báñgi giyói, faribó. Ekkán nai, faribó. Cíngor mosola hoó de yián añárar decót batti mosola. Mesal nok kaçe de añárar diya, nokor dhoil cíng hoó de yián. Goru cíng no táile duk fa né? Mato na de, duk no fa. Cíng sára, cíng gorulla cíng lazem né? No, cíng sára eto goru asé, duicca goru asé. Cíng batti jinis, etolla cíng ome sair ol, tin ol, dui ol, era, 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 bedo mamo pinaimbo ka. In honikka nai. Há, sair ol táa foribó, tin borat dui borat táa foribó. Hoán hoó fare de, in ki ki hoó fare de? Han, nak, sók, dat, les, in ki táa foribó? No mato ka de? Tin borat? Hoó de sók tin borat dui borat asé, keéngorí zanaiyum? Sókore keéngorí mafiyum? Hane na mafi faijjum, lese na mafi faijjum, date na mafi faijjum. Hoóde suk keéngorí mafiyum, ín kitabot asé. Gorure uwaiccá rakí, uwaiccá rakí baade gorure bañdíyeri duróttu ker hodún loi nunu nunu hoiyum. Nunu nunu hoilé goru honnántu ót gorí faijjé, zaga yíanor ót di, kére jila di yían loi, goru loi mafi saiba. Saade kér asé de yían tin borat, dui borat. Nobuzí falla de, goru kér deikké de yían ek borat, nofaribá. Buzái faijjí né nobuzé? Éilla gorí mafiba. Ín lamba hodún hotá asé. Cíngor mosola gán sáf gorí hoói dilam onoráre. Cíng ebbe nái faribá. Hañ, eén cíng báñgi giyói de goríbattú, ze cíngor dára mogos neli giyói, intiya cíngottu goru, cíng báñgi zonor dára ki neli zargói? Mogos neli zargói, goríbar demakot asór óiye, éilla báñgi giyói de óile nofaribá de. Ar noóile cíng báñgi gilé faribá. Buzái faijjí né nobuzé? Tóile aiyó, ín hañdin añáttu tortib ar noóra. Kurbani januar keéngorí goríba, baade zasé ki ki goríba, ín hoilam. Hone hone goríba kurban. Ekkán mosola yián hoi furai diyum, zai ehón onoráre deri nogoijjum. Inna lillah, inna lillah, 11ta bazi giyói. Añí hoi, yián ekkána gorí, 1 minit, yián hámaka wabad de tola. Faribá né incállah? Ekkána gorí, honnán gorí de. Kurbani, zakat, fitra, tiníyan honó forok nái. Zattú kurbani wajib, íbattú fitra diya foribó. Zattú fitra wajib, íbattú zakat diya foribó. Kintu fitra loi, zakat loi, kurbani loi bec kom de hoddúr hoibá né ze, zakat hoó de íba maze bosór fura foré, kurbani di fitrar maze bosór fura noforé. Idor din beinna zattú nizor górolla zoruri sázo saman rakí baade, cáro 52 tula rufa kini fare de, edún sombotti zattú asé, manúic íbattú kurban gorá foribó. Cáro 52 tula, 53 tula, ín nosiní huzur, añáráre Bangla thiañ hoón asé. Edin añí Google mari saiyí de, 2 lak hoto házar thiañ aiyé. Korib korib 1,90,000 na 80,000 na ki 2 lak hoto házar aiyé. 2 lak dóro na, uggwá example. Eçé añí hono battí cá hoóidde noó yián. 2 lak óit fare falla ken ze, añí attí cá onorá saibá de arekbar hóbor hoiyum, imam sábor áte hóbor diyum, onoráre zanai dibálla. Attí cá hodún aiyé de. 2 lak hoto házar thiañ aiyé falla. Edún thiañ idor din beinna zattú táke, ítattú ki gorá foribó? Nobuzí falla de. Hoóde huzur, añáttu to, añára rifuzi, añárálla ki kurbani? En hoóde hodún asé manúic. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina zaiyóre 10 bosór tákille, 10 bosór kurbani goijjé. 10 bosór ki goijjé? Tóu Rosulullah sallam Modina giyé de rifuzi né gerami? Ó bazi, nai kenná mato? Kiyá Rosulor osol geram hoçé? Mokka. Rosule Modina hijrot gorí giyé de rifuzi noó né? Te rifuzi ki goijjé? Kurbani goijjé. Tóile añára rifuzittú no, wasat goijjé de tákile ki gorá foribó? Kurbani gorá foribó. Yá buzí faijjí né nobuzí? Hoóde añáttu 2 lak thiañ de nái. En hoilé, 2 lak thiañ nái de añsá, góror maze cúna asé 10-12 thigel, 800 thigel, ar 8 thigel. Ere cúna nái de gór beci hom táibo. Nobuzí falla de. Cúna zodi ar 8 tula asé de óile kurban gorá foribó. Ar 8 tula cúna táile kurban gorá foribó. Cúna yó nái, thiañ yó nái. Añár bátor maze, añár ek bátor maze mobail asé háñttuwa. Añáttu uggúa, añár bouttú uggúa, añár fua dhoóñr uggúattú uggúa, fua maijjá uggúattú uggúa, modorasat fore de íbattú uggúa, efzánat fore de íbattú uggúa, private fore de ítattú uggúa. Iín uggúa uggúa hísab goillé, eçé fua dhoóñr uggúar uggúa 2,80,000 thiañ bóle iPhone bóle bazi. Fua maijjár uggúa Samsung Glass bóle. Ítar 1,80,000 bóle. Iín mobail un bekkún milailé 2 lak thiañ tuáñra bec ódde óile manúic únolla kurban gorá foribó. Kiyá hoilé mobail dorhari jinis noó, iín dhoóñr gún. Mobail dorhari jinis honnún? Buañri mobail. Zorurot sárai fare né gura gún loi? Namato kaze. Gura gún loi zorurot sárai fare. Dhoóñr mobail un zorurotor bútore noó. Etolla un loi ki gorá foribó? Un zodi bec táke de óile, nobuzó, mobailor dam zodi baráiyore hodún fore, cáro 52 tular uore duzar de óile, manúic íbattú ki gorá foribó? Kurban gorá foribó. Ar hodún manúic, ekkán hotá yá mone raikkó ze, hók thiañ nái, harami thiañ asé. One SBET ot mariyóre faiyé de thiañ 80 lak asé. One SBET ot mariyóre thiañ zoma goijjé de 30 lak asé. Dana cúduri goríyore thiañ faiyé de edún no asé de. Halali thiañ uggúa nái, harami thiañ asé de. Íte kurban gorí faribó né? Faribó? Íte zodi kurban goríbo, ítar sombotti ziín asé íinor mutallaka Dorse Tirmizi hoi uggúa kitab asé beya. Dhoóñr kitab fotuwar duzaine toille Dorse Tirmizi hoi uggúa kitab asé. Zibá leikké dé musannef ehóno asé Karacir maze. Allama Toki Usmani damat barkatuhumul aliya. Allama Mufti Cofi sáb rahmatulláhi alaihir sáhebzada Toki Usmani damat barkatuhumul aliya. Íbaye leikké hárami torika loi hamaiyé dé foicá iín bóle bekkún wajibut tasadduk, bekkún sodka gorí fela foribó. Sodka goríbo goríbo, sodka goríbar cómot maze suwabor niyot uddá no goríbo. Maincóre di félaibar cómot kiyór niyot uddá no goríbo? Suwabor niyot uddá no goríbo, bekkín di fela foribó maincóre. Allah añáráre iín buzíyore amol goríbolla toufik ata formok. Aró bicí hotá hoitó mone accíl, aññí hoói no torir, 2 góntattú bec ói giyé goi, onoráttu bekkúntu aijja raite foóñitta bát há foribó, aijja tahajjud fora foribó, onorá bekkún uçíba de no incállah? No mate wa. Faribá de no incállah? Onorá muribbi óile ham no goríle hoóñtte goríba bazi? Iya, kiyá hásé giyé goi de né? Hoó kiyá? Hóbor kiyá hásé giyé goi de né? Assá sikkálla kissú saman zugoille gom no óibo né? Ei hísabe Allah more onorá bekkúnore e kurbanir mosala iínore buzí, kurbanor dinor fozilot iínore buzí, amol gorí zaibolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bekkún ekkána, bekkún ekkána ekhlaser sáte dua gorí de. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أكبر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára dun gunágar, siyakar, hotakar. Allah, duniyar maze no gorí de honó guná baki nai. Allah, zedún guná goijjí, sogira guná, kobira guná, cirik guná, bedat guná, Allah, dinor raitor forar andáror noya furana beggún gaththí bañdí matár uore loi, Allah, onor dorbarot toubaye nosuha gorír. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah Rabbal Alamin, Allah, guná goillé goijjí ri, Allah, ziyar mojlisot, Allah, nai de honó manúic nai, Allah. Hókkani Robbani ulamaye keram ól, suldari ircad ói giyé de murubbi ól. Allah, juwan ól, gura gura dudor zadu ól, fordar bútoror maa boinain ól. Allah, hás gorí foriya fuain ól, ze foriya fuain ól añçi bosór nurani forictá óle fak bisai de de foriya fuain ól. Allah, añára beggúne ijtimai dua gorír. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Allah, aijja en boro raitor cúrur maze Allah, Zilhajjar foila rait Allah, Allah, e raitor ebadot loi, Lailatul Kodoror ebadot loi fuan buli hoór. Allah, aijja boro raitor maze Allah, foila cúrur maze añára beggúne ettefakor sáte onor dorbarot át tuli dua gorir. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, bori, ustad, cagirid, deci baci zedukkún duniyaittú furai giyé goi, Allah, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyair musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, zonogon, maiya morot, gorib tuangor, hás gorí alem ól, hafez ól, youth, student, teacher ól, zedún asé beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecor rizikore farot gorí de, Allah. Bangladecore dinottú dine develop gorí de, Allah. Allah, Bangladecore cúnar Bangla banai de, Allah. Tamam kafer mucrik ólore hedayot de, Allah. Allah, bel uçe de Fiji te bel gole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna Allah, Rohingya sára dec nai. Allah, Rohingyattú bole dec nai. Allah, dec sára Rohingya ólor Allah, zibonor gunáre maf gorí di. Allah, Rohingyare Arkanor giros banai de, Allah. Allah Rabbul Alamin. Allah, Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Arkanor mosjid, madrasa, maktab, hefzana, morkoz, koborostan, zaga zomin, Allah, óiran ói giyé de ínore abar, Allah, añára Rohingya ólor adda ujala goríballa toufik de, Allah. Allah, Arkanor maze musolman no táile tore dhakóiya duniyaittú miti zaibou goi, Allah. Allah, tui Arkanor musolmanore Arkanor maze budobac goríballa toufik de, Allah. Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólor rizikore farot gorí de, Allah. Tarare asmani bala, zomini balattú basai raikkó, Allah. Allah, tarar jan, mal, izzot, abrure hefazot forma, Allah. Allah Rabbul Alamin. Allah, Allah, añárar biyaramma ólor biyaramore cefa gorí de, Allah. Bekosure bon asé de kodi ólore halas gorí de, Allah. Neka sára ma boin ólor cádir bondobosto gorí de, Allah. Rabbul Alamin, sáhebe dawot añár báina Hedmadi Nur Muhammod sáb, Allah, aijjar mahfillan ze moksode aizon goijjé, moksodore fura gorí de, Allah. Hás gorí íbar biyaramore cefa gorí de, Allah. Allah, ó biyaramore cefa doiya zat, íbar biyaramore cefa gorí de, Allah. Allah, íbar bái boinaindor gunáre maf gorí de, Allah. Íbar ma bafor gunáre maf gorí de, Allah. Íbar dada dadi nana nanir gunáre maf gorí de, Allah. Hás gorí Allah, íbar duwa fua, íbar báiyor duwa fua, Allah, ze silottún o nuare, hawattún o nuare, Allah, gura gura fuainnúnore Elmo dinor doulot nosib gorí di, ma babar holizare thánda gorí de Allah. Fuain unore asmani bála, zomini bálattú bazai raikko Allah. Hás gorí Allah, bella asibar góttu neili aibar cómot formaic goré de Allah. Huzur, añár bolokor murubbi ókkololla ekkán dua goijjó, añár dada dadilla ekkán dua goijjó. Allah, e bolokor murubbi ókkolor gunáre maf gorí de Allah. Allah, e bolokor juwan ókkolor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tana miya bibir gunáre maf gorí de Allah. Ibar bái boinan egana uccí zedún asé, beggúnor rizikore barat gorí de Allah. Allah, hás gorí ibar dadi, Allah, duniyaittú fúrai giyé goi. Allah, ibar, Allah, kobor azabore maf gorí do Allah. Allah Rabbul Alamin, ibar ma babar matár sul zete daya daraz gorí do Allah. Allah, ibare asmani bála, zomini bálattú bazai raikko Allah. Ducmon táile dusto banai do Allah. Bolokor zen Allah tui zimmadar banaiyos. Allah, kal kiyamotor maçor maze ibar matá di zedún asé beggúnore songi loi, ma babore muntu di jonnot foijjonto foóñsibolla toufik de Allah. Allah, añár báina hedmazir matár sul zete daya daraz gorí de Allah. Aijjar mojlisore zoriya banai fura Ruáingar mosolare hól gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, fura Ruáingar gunáre maf gorí de Allah. Fura duniyar mosibot zedolor mosibotore asan gorí de Allah. Allah, kemore cánti gorí de Allah. Ettefak ettehador sáte zibon haçaibálla beggúnore toufik de Allah. E decor focacon ólor Allah, rizikore barat gorí de Allah. Allah, ar Allah, dine raite gunna dinore zoriya banai Allah, e decor sorkar gerami beggúnore asmani bála, zomini bálattú bazai raikko Allah. E mosjidor de, e mosjidor moktobor hefzanar fuain ólor rizik Allah, zehen azare kúla gorí de Allah. Ustad ólor dilor maze lillahiyot, kulusiyot foida gorí de Allah. Allah, e mosjidor musolli ólor rizikore barat gorí de Allah. E mosjidor tamirator maze ze ze hissa loiye, beggúnor Allah sodkare sodka jariya banai kobul gorí lo Allah. Allah, aijjar mahfilor maze ze hotá hoó giyé mutabek añára amol goríbolla toufik de Allah. Golti óiye de óile Allah maf gorí do Allah. Allah, añárare kobor acab fulserat, jahannamor azabottú bazai raikko Allah. Zilhijjar san uli giyé goi de, Ruáinga hor goi de zai no fare de báiyain ól, boin ólore. Allah, tui bil gaibottú Allah, hójot zaibar asbab muhaiya gorí do Allah, rastare kúla gorí do Allah. Allah, añárare Jannatul Ferdosor giros boni duniyaittú zaibolla toufik de Allah. Kobor acor fulserat, jahannamor azabottú añára beggúnore basai raikko Allah. Allah, añárare moribar cómot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyaittú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.